sa pamayo kan mga bareta. Lampas 50 individual na biktima subot ning scam. Suspect na sarong estudyante, nanindugan na biktima man siya. Saro gadan, saro irido sa banggaan ning ambulansya asin motorsiklo sa Ginubatan, Albay. Recovery plan para sa mga naapiktaran kang pag-alboruto kang bulkan mayon. Pigahama na kang apsimo. Medical team kang Philippine Red Cross padagos ang pag-iikot sa mga evacuation center sa Albay. Asin, biston ang estudyanteng naggraduar na magna cum laude. Na inspirasyon ang jeepney driver na ama. Maray na hapon, Miyerkules, Hulyo 12, taong 2023. Uni na ang mga baretang tatak Bicol. Madadaog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asi 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Labising kwentang individual na biktima subuot ning scam. Suspect na sarong estudyante, nagdepensa na dawa siya, sarong biktima man. Uya ang report. Maibalik ang kwarta. Ini ang sulamenteng pangapudan kang 5 personang ini na personal na nagdulok sa news team na subot na na-scam ning sarong college student na residente kang Bakakay, Albay. Istorya ni Jane, bako niya tunay na pangaran. Marso niya na taon kan naingganyarda siyang mag-invest sa online business. Napigtatangro kang nasabing estudyante kung sain pigsasabing matubo daning doble ang pig-invest niyang kantidad sa laugsa na ning sarong bulan. Abril kang magtubo man ang gadaang sa iyang pinuhunan. Kaya mas naingganyarda siyang magbutas ning mas dakulang kantidad kang bulan ning Mayo. Alagad kang nagtalikod na bulan. Nangalas da siyang dai niya na makontak pa ang estudyante. Pagiging financial literacy talaga. Sabi ko nga, mato ako sa iya, tapos gari, nagkagat. Pero syempre, kwarta tiguro na malago sa kwarta mo. Syempre, tinawan niya kami opportunity. Syempre, mabali kami duman. Lalo na kung may kwarta talaga. Total na 64,000 pesos naman ang subot na lalayman sa sarupang na biktima kang nasambit na estudyante. May contract man daw. Tapos yung terms na first kong inano, yung mababa lang muna. And nag-meet kami then hand-to-hand na transaction. Tapos hanggang yung unang transaction na sunod. Apwera sa 5 personang ini, pigsasabing may 47 pang individual na naiskaman kang pigrereklamong estudyante. Asin base sa indang komputasyon, abuton man sa 1.6 milyon ang natabag kang kagibo. Updated po, nasa 52 na ata kasi may nagluwas pang mga depa na nagkabayad si Karen Arbo. Depensa kang pigreklamong persona, maski da siya saruman sa mga na-scam. Sigun kay alias May, gabus na kwartang nakolekta niya sa mga nagrereklamo sa iya. Pigre-remit niya man sa kontak niya sa nasabing online business. Alagad siring kan mga nagrereklamo, kang nakaaging bulan. Dai niya naman makontak ang nasa likod kang pang-i-scam. Kung araman kong scam siya, nagsabi lang siya sa GC namin na sabi niya, parang tawan da siya kiwik na ayuson da ang ayun problema. Siyempre po, kulbaan na po ko. Tapos siyempre, sabi ko baka magdulag na ini. Tapos after po a week, dahil na po siya dahil na siya nagpamati. Huli kang pangyayari. Trauma asin labing takot ngunyan ang namamatayan da ni alias May. Sa ibong kay ni, depensa asin pagsabot ang agad kang kapamilya ni alias May sa mga nagrereklamo. That is actually the message, sir, na gusto ming ipaabot. Kasi ang naduduunan po ngunyan, si pamangkin mi. Dahil po, pwede porket nagkasala ining pamangkin mi, taday mi po tigdi-deny, sir, na siya may kasalan. Dahil mi po iyan tigtotolerar, dakulao na dapat ninda iyan masabutan, na dahil po kinagtolerar. Sigun kay punong barangay Jezabel Bermundo, nga ni magkaigwaning kalinawan sa issue. Sa maabot na Webes, magkakaigwaning pag-ulay ang ambuslados kaibang CIDG. Kasi ang mostly tig-iisip kang ibang mga investors magiging bias. Tapamangkin ko siya. So sabi ko sa Inda, kung mablatter ka mo digdi, okay lang. Pero pwede ka mong mag-blatter sa PNP.
para mas magayon na duman kita magkahururon. Actually, pig-schedule mi talaga iyan na maghururon sa PNP. Mientras tanto, sigun sa Securities and Exchange Commission o SEC Bicol, nga ni maibitaran na mabiktima ng siring na modus, maging wais ng gad asinday magpadara sa pambobola. Nga ni makumpirmar na lihitimo ang online business, pwede serdang magpasiring sa saindang opisina. Pwede man dang hagada ning magkakanigong dokumento ang katransaksyon, arog kang secondary license o pigaapod na permit to offer, o kaya naman salesman's license. Na nag-offer ng investment products, kailangan ng permit to offer. Whereas yung mga individual, yung mga tao naman na naghihikayat, nag-i-invite, nagsusolicit ng mga friends na mag-join, ganyan. Kailangan din yan ng what we call yung salesman's license. So may a different kind of permit naman that we issue for the investment solicitations being conducted by individual. So kailangan po yun. So if you're doing it and you're unauthorized, then that is an illegal activity. Kasong istapa naman ang posibleng kampangon kang si Isay man na mapatunayan na nagkaigwaning pagbalgar. It's a form of panloloko or panggagancho. It's also considered as estafa. Meaning parang nagnanakaw ka niya ng pera eh. Kung dalawang bagay lang yan pag sumali ka dyan. Either you will lose your money, so hindi mo na mabawi ang iyong pera. Or baka kumita ka dahil sa'yo napunta yung pera ng mga nawalan na biktima. Sa ibong kaini, asigurasyon kang ahensya, bukas ang saindang opisina, nga ni magtaong ako dire sa mga biktima kang mga siring na modus. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Sarugadan, saruirido sa nangyaring bangga ning sarong ambulansya asin motorsiklo sa Ginubatan, Albay. Detalye sa report ni May Arango. Dainaw minabot pang buhay sa ospital ang motoristang si Edmar Peñaflor y Princesa kan barangay Batbat, Ginubatan, Albay. Matapos na mabunggo ning ambulansya, poko mas o menos alas 12:20 nin maagahon kasudma sa barangay Kitago, parehong Banwaan. Sa impormasyon, hirarom na lugad sa manlain-lain na parte kan hawak ang sinapo kang biktima na ipigdeklarang dead on arrival. Maswerte naman na mayong sinapong lugad ang backride kaini na si Rico Alarcon. Nakabarangay nyaman sana na hastangon yan ang day pasubot nakakapagtaw ning pahayag dapit sa ikinaimbueltuhan na insidente huli sa pagkakatroma. Wala talaga silang wala kaming nakitang helmet doon sa pinangyarihan. Ibig sabihin, yung driver sa backrider, wala pong helmet. Binisto naman ang driver kang ambulansya na si Willie Civico kang barangay 42 Rawis, Legazpi City. Sa inisyal na impormasyon, pagsadirin ng sarong pribadong ospital sa Libon, Albay ang ambulansya na pigsayumahan namang pangaranan pa kang PNP. Sigun kay Rivale da ipamaisalaysay ni Civico ang kumpletong impormasyon taano na paagi sa nasabing banwaan kan mga oras mandang ito. Apwera kay Civico, igwaman ining sarong lunad na daisubot masabi ni Civico kung pasyente o bako. Biyahero po sa mga driver, sa mga sumasakay ng motorsiklo, pati na rin yung mga sa four-wheel vehicle, siguro mag-ingat po tayo sa pagmamaneho, lalo-lalo na kung gabi. Sundin natin ang batas trapiko, magkaroon tayo ng sabi nga, always observe the precautionary measures para hindi nagkakaroon ng aksidente. Kung nagmumotorsiklo, dapat laging may helmet, may lisensya ng driver, pati yung backrider dapat may crash helmet. Sa ngunya, nakaluwas na ning kulungan si Civico matapos ang 18 oras na reglementary period. Dai pa man subot ini nasasaangatan ning kaso, huli tapigahalat pa kan kapulisan ang desisyon kanabaya ang pamilya ni Peñaflor. Naiuli naman ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Mantang padagos pang pigtatratar sa ospital ang backride kaining si Alarcon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Pag-asa may pigbabantayan na low pressure area. Nagbabalik si May Arango. Dagos na naging low pressure area o LPA ang pigbabantayan na cloud cluster kang Pag-asa na namataan kasudma sa Sirangan Norte Sirangan kang Virac, Catanduanes.
Sigun kay Ariel Zamudio, madurar sundo sa Domingo ang epekto kang LPA sa bilog na rehiyon. Alagad ay maninimadara ni makukusog na pag-uuran. Paparayo naman kay ang LPA sa rehiyon asin pigbabaybay na ang Central Luzon. Sa pinakahuring climate outlook, nasa tulo or apat na bagyo or duwa or tulong bagyo ngunyan na July. Hindi tama sabi kasi minsan may mga bagyong makusog talaga, may nasa typhoon category. Pero pag mga July, dahil mga gusto sabi na malandfall siya or maano. Basta yung 2 or 3 na mga bagyo na posibleng mabilog or maglaog sa Philippine Area of Responsibility. Hibaba man ang tsansa kay ni na mabilog bilang bagyo. Alagad posibleng maging bagyo in kaso mag-abot na sa West Philippine Sea. Ano lang po, permi kitang magantabay sa mga weather updates na pinapaluwas ng Pag-asa. Then may mga, pag talagang mauran, may mga may mga weather advisory pinapaluwas or mga thunderstorm advisory kung kita mga thunderstorm na nabibilog. Then maging alerto kita sa tuyang kapalibutan. Ngunya na bulan ini pamansa na ang primerong LPA na naitala kan Pag-asa. Mientras tanto, pigpapakusugman kang LPA ang duro sa bagat. Namada rin mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran, pagdaguldol asin kikilat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Medical team kang Philippine Red Cross padagos ang pag-ikot sa mga evacuation center sa Albay. Asin, biston ang naggraduar na magna cum laude na inspirasyon ng ama na sarong jeepney driver. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Recovery plan sa mga naapektaran sa pag-alburutok ang Bulkan Mayon. Pigahama na sa pamayok ang APSIMO. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Ikinakahandal kan pamayokan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO na si Cedric Daep ang mga nanunutaran nindang mga bakwit na nagbabaralikan na sa indang residensya, ngani subuot maghiling man sanakan kamugtakan kan sa indang kaharongan asin iba pang pagsadiri siring kan mga atama na hayop. Sigun kay Daep, maigot pa nindang pinagbabawalan pag-uli kan mayon evacuees, lalo na itong nasa laog kan 6 km permanent danger zone ang residensya. Bawal ini, lalo na ta may mga pigpapahiling pang irregularidad ang bulkan.
peligroso as in posibleng makadanyar nin buhay. Kaya hindi natin pinapayagan bumalik ang population na evacuated sa 6 kilometers, maging farmers or pickers or residents. Tingnan lang po yung marker ng 6 kilometers na installed by APSIMO and FIBOX para yun ang boundary na hindi pwedeng pasukin. Dugang panidaip, padagosan sa indang ginigibong pagmonitor sa lambang evacuation centers, ngani maisihan ang pangangaipo kan mayon evacuees. Yaon daan bilog nindang puwersa, katuwang man iba-ibang ahensyas di gobyerno, ngani tawan kasimbagan an anuman nakakulangan sa evacuation centers. Kaya laom niya daa na makipagkooperar man sa indaan mga bakwit. Ipigpangapodan niya man sa lambang LGU, maging sa kapulisan na mas pakusugon ang pagbabantay sa mga bakwit asin mga border ngani maibitaran ang pagkakaigwanin casualty. Population sa 6 kilometers, if we are trying to apprehend them, we are there for humanitarian support, not for anything else. Yun po yung ating statement dyan sa protection para wala po mamatay and we will be able to maintain the zero casualty objective of the province. Sa ibong kainisigon kay Daep, nagkakaigwa naman daasindanin comprehensive and expanded recovery plan para sa manlain-lain na sektor na apektado kan pag-aalboruto kan bulkan mayon. By the project for the recovery after Mayon volcano eruption, ipapasok na natin sa UNDP assistance with support will be coming from different international organizations. So yun na po ang pinaghahanda namin. Sa pinakahuring tala kan Department of Social Welfare and Development Bicol, 5,374 pamilya o 18,722 na individual ang paremientro sa nakikisirungunyan sa 7 designadong evacuation center sa Albay na makukuha sa mga banwaan kan Kamalig, Daraga, Ginubatan, Malilipot, Santo Domingo, asin Syudad kan Tabaco, asin Ligao. 408 pamilya o 1,431 individual naman ang pinili magtinir sa luwas kan evacuation centers. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Medical team kang Philippine Red Cross padagos ang pag-ikot asin pagtaong asistensya sa mga evacuation centers sa probinsya kan Albay. Uya ang report. Sarong bulan na sa evacuation center kan Barangay San Antonio, Tabaco City, ang pamilya ni Nanay Angel. Laog kaya sa 6 km permanent danger zone ang sindang residensya sa Barangay Magapo, Cambarong Syudad. Kaiban niya digdi ang sayang agom, asin sarong taon na aki. Sabi niya, dakulang bintahin agad ang pagbisita ng medical team sa mga evacuation center. Kaya naman labisan ang sa iyang pasasalamat na nakaabot sa indang medical team kang Philippine Red Cross na nag-upreser ng libreng check-up. Kami sa Red Cross dahil nag-room tour kasi sila sir dito. Tinatanong nila kung sino yung magpapatingin. As in sir, sa room namin, nagpapatingin talaga sila sir lahat kasi nahihiya talaga sila dito. Kaya sa Red Cross, maraming salamat. Total na 293 na pamilya o 1,024 individual hali sa Barangay Magapuan para mientras na nagsisirungunyan sa evacuation center. Aminado si Kagawad Liti Patricio, uli sa paboro bagong panahon, may nagkakapira ng kaakian sa evacuation center ang nagkakahelang. Abo si Ipon asin sabayan paning sore eyes huli kang init kang panahon. Kaya pasalamat siya na daing untok na pagtaong asistensya kan manlain-lain na ahensya, gobyerno man o pribado, maging iba pang non-government organizations. Salamat man po kami kasi maski po sa health, kung sa ano man po mga katabangan po, yaon man po sindas na nagapahiling na nagatabang. Apwera sa check-up asin first aid, nag-upreser man ng libreng pansit ang Red Cross, asin child-friendly spaces man para sa mga aki sa evacuation center. Sigun sa pamayok ang Philippine Red Cross Albay Chapter, partinikan sa indang humanitarian assistance in disaster response mission, kung sa inharos gabos ng evacuation center sa Albay, ang sa indang nalibot asin natawan asistensya. Immediately makapag-respond tayo to all the evacuees na nasa evacuation center. And true enough, we have 27 evacuation center right now na iniikot namin araw-araw. Dugang pa kang Red Cross Albay, duwang service truck man ang naglilibot kada aldaw sa mga evacuation kung saan hatod ang malinig na tubig para sa mga bakwit. Apwera kaini, nakapagibo naman sindaning tulong communal kitchen sa piling evacuation center sa Banwaan, Candaraga.
Simple parang simple na structure lang na nilagyan natin ng 2 two-burner stove na may LPG kasi 'di ba noon ang ginagawa nila lalagay lang ng bato tapos yung mga kahoy kukuha lang kung saan and minsan hindi naman nahahanapan nila ng panggatong, minsan uling bawal naman yung uling. So we thought of paano mapapadali yung buhay nila, 'di ba? Asigurasyon kang Red Cross Albay, handa sinda sa pagtaong akudir, in kaso maglala pa ang kamugtakan kang Bulkan Mayon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Estudyanteng naggraduar bilang cum laude, inspirasyon ang sa iyang jeepney driver na ama, biston tasinda sa istorya ni Carmelo Balya. Hasta ngunyan da ipa makatubod ang 22 anyos na si Cherry Dacuro kan Barangay Santa Teresa Malilipot Albay na magigi siyang magna cum laude. Simple man kaya dasan ang pangitorogan niya, iyon makapagtapos nin pag-aadal. Na magiging tulay, ngani maabot niya da apa diit-diit ang iba pa niyang pangitorogan sa buhay. Arog kan makataling ka sa pagtios. Sabi niya, alay niya sa iyang mga magurang, an onrang sa iyang narisibi. Naging posible kaya da ini huli sa mga sakripisyo kan sa iyang magurang. Never ko man po naisip na para po mag-stop. Kasi po, naisip ko po, andito na po ako tapos, ngayon pa ba ako susuko? Ganun po, sir. So, yun po, sila mama po talaga yung naging inspiration ko. Tapos yung nakababata ko po na kapatid, sir, kasi... Aki nin jeepney driver si Cherry May. Mantang full-time housewife naman ang sa indang ilaw ng tahanan. Asin matoa siya sa duwang magtugang. Kan Hulyo 7, kan magtapos sa kolehiyo si Cherry sa kursong Bachelor of Arts in Literature sa Bicol University. Istorya niya, baku lingid siyang kaaraman ang mga pagtios na ipig-agihan kan sa iyang magurang, makatapos na siya sa pag-aadal. Kaya ngunya na-graduate na siya, oras naman daangani mas magsumikap siya sa buhay. Estudyante po dyan, arog ko po na nagsusumikap man po sa buhay, dahil po ako magsuko and kung may opportunity po, always grab that po. And yan po, may plan po si Lord para sa to. Para kay Tatay Joy, magmagna cum laude man an si Cherry May o dai, sulit na daan kapagalan nindang mag-agum makatapos na ini sa pag-aadal. Magayan sa pagmate po. Parang garo man sa nabag akong nanalo sa kung anong sa lotar kaya. Apwer sa pagiging jeepney driver, nagsa-sideline man bilang mekaniko si Tatay Joy. Kung minsan, pigkukuomanda siyang bilang personal driver, dahil niya man da pinapalampasan paglalatero. Sabi niya, gabos na marangal na trabaho, kaya niyang gibuhon kung para sa maray na puturukan sa iyang mga aki. Sana po sa iba man niya na pag-iriba kung nagpapa-eskwela man sa college, paghandaan man lamang, paghandaan na para makatapos man. Sarong simana matapos makagraduate, nagtatrabaho na ngunyan sa Kapitolyo Provincial kan Albay si Cherry May, kung saan pinalad siyang makalaog din trabaho sa Public Information Office sa PGA. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asin yan ang mga katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!